Okay, שלום everybody, מען האלט דא קוף צדיק ג' page צדיק ז', מצוה לחזור. וואס האט מען געהאט געזען דא? מען האט געזען דא נעכטן אז א מענטש, אז אויב א מענטש האט א דריי מענטשן צוזאמען איז מחיוב מיט זימון, צען איז מחיוב מיט אלוקינו, איינמאל איז שוין מחיוב מיט די דריי אדער צען, קענסטו נישט אוועק גיין קאליע מאכן פאר די איבעריגע מענטשן וואס זענען דארט, כדי זיי זאלן, אדער מאכסטו קאליע זייער זימון, אויב ס'איז צען מענטשן קענסטו נישט קאליע מאכן זייער צען זייער שם, אז זאל קענען זאגן די שם ביי ביי אלוקינו. מען האט געזען אז א מענטש האט א חיוב אז ער קען נישט אוועק גיין. אויב ס'איז דא double ווי אויב ס'איז דא let's say six, זעקס מענטשן, איז דא צוויי מאל זימון, קען מען יא. אויב ס'איז דא צוויי מאל צען, איז אויכעט קען מען. האט מען געהאט געזען א שטיקל מחלוקת, ווייל צו ס'איז דא א סברא אז אפשר ברומם הדרת מלך ווי מער מענטשן, אבער ס'איז געשטאנען אז ס'איז דא אסאך וואס האבן מתיר געווען אוועקצוגיין אויב ס'איז איבערגעבליבן צען. היינט וועט מען רעדן אביסל ווייטער, וואס אינטערסאנט איז אז אפשר if we have time וועט מען רעדן א משהו וועגן וועגן די באוויסטע שאלה וועגן רעדן דאווענען אין א מייקראפאון, זימון, תקיעת שופר, הבדלה, הבדלה a lot of people still wanna do it. און די שאלה צו ס'איז מותר אדער נישט, לאמיר זען. מצוה לחזור, זאגט די הייליגע מחבר מצוה לחזור אחר עשרה, מען דארף זוכן ס'זאל זיין צען מענטשן. אויף דעם גייט משנה ברורה זאגן, אז אפילו איך דארף גיין זוכן צען, מיינט נישט מער פון וואס כ'האב נעכטן געזאגט. נעכטן האט מען געהאט געזען, די משנה ברורה האט געהאט געזאגט, אז אפילו ווען עס איז דא צוויי מענטשן דארף מען זיי זוכן א דריטע. שטאמט דאס אויך נאר ווען די דריטע איז דא. דא די דריטע איז דא אין די הויז, די בית מדרש, די פלאץ, אזוי דארף איך אים פרובירן צו זאגן קום אהער איך וועל דיר געבן עפעס עסן און מצרף זיין, איך דארף נישט גיין זוכן אין גאס. איך האב געהאט א neighbor וואס פלעגט מיך ארויפרופן אין ארץ ישראל, פלעגט מיך used to call me, come upstairs, ווייל איך דארף א צענטע. דאס איז נישט פשטות דאס אפילו איז one building, יא, עס איז נישט אין זיין הויז, עס דארף זיין אין די הויז כדי ער זאל דארפן זוכן דעם מענטש. ומי אם רבים מסובין יחד ואין יכולין לשמוע ברכת הזימון מפי המברך ואין רשאין לחלק לחבורה של עשרה עשרה מפני שיצטרכו לברך בקול רם וישמע בעל הבית ויקפיד עליהם איז יכולין לחלק חבורה של שלושה שלושה. What's the story? דא איז א מעשה איז א מענטש האט א ריזיגן let's say חתונה יא? מענטש האט א ריזיגע חתונה און לכתחילה דארף מען הערן די באלבאס, דארף מען הערן די זימון, מען דארף אויך הערן אפשר אפילו הזן, אבער די זימון דארף מען זיכער קענען הערן, מוזט הערן די מברך דארפסטו הערן וואס ער זאגט, ער זאגט רבותי זאלן מענטשן דארפסט קענען הערן די ווערטער פון אים, איז אויב דו קענסט נישט הערן די ווערטער, וואס די מענטש וויל טון איז ער וויל זיך ער וויל צעטיילן, right? ער וויל מאכן קליין, ווייל ער קען נישט יוצא זיין, איז ער האט מורא צו מאכן צען, אויב ער וועט זיך ציילן אין צען, let's say דאס הונדערט מענטשן, ער וויל מאכן צען, וואס קען ער זאגן אלוקינו, דאס וועט זיין א שטיקל פראבלעם, ווייל דעמאלטס וועט מען דארפן בענטשן. דארף מען דארף בענטשן זייער הויך ווייל צען כדי צען מענטשן זאלן הערן, עס קען make a lot of noise, make a bunch noise ביי יענעמ'ס שמחה, וועט יענער מקפיד זיין אויף אים, יענער מקפיד זיין אויף אים איז א שטיקל פראבלעם, ממילא וויל מען אז מען זאל, וויל ער מאכן דריי, איז דא א היתר צו מאכן דריי אפילו בעצם איז מען חיוב מיט צען, וויבאלד צען איז דא א פראבלעם אז יענער איינער וועט ווערן געטשעפעט, קענסטו מאכן דריי. Right, אזוי ווי דו זאגסט. So בעצם מ'זעט דא מ'קען אז מ'איז מיקל אויף די הלכה כדי אז א צווייטער זאל נישט ווערן געטשעפעט. ויקפיד עליהם יכולין לחלק לחבורה של השלושה שלושה לברך בנחת כדי ישמעו בעל הבית, כדי בעל הבית זאל נישט הערן קען ער מאכן דריי. וזה טוב להם, דאס איז בעסער פאר זיי, ממה שלא יצאו ידי חובתם ברכת הזימון, בעסער נישט יוצא זיין אינגאנצן, זיי זאלן זיין שטיל, און זיי וועלן מאכן יוצא זיין פון די גאנצע עולם צוזאמען, וועט ער נישט קענען הערן, וועט ער נישט יוצא זיין, שהרי אין יכולין לשמוע מפי המברך. זאגט די משנה ברורה, משנה ברורה, סעיף קטן י ב. אחר עשרה כדי שיהא יכולין לברך בשם. א מענטש זאל דארף זוכן צען, כדי ער זאל קענען זאגן מיט אלוקינו, ואין באחרונים אפילו אם הם שבעה, אפילו ס'איז נאר זיבן, ומצוה לחזר אחר עוד שלושה. ואין מה שכתבת לעיל, בסעיף קטן ז, דאס האט מען געזאגט איז שטאנען פריער, דאס איז נאר אויב ווייטער די אלע מענטשן זענען דא, ער דארף נישט גיין זוכן גאס מענטשן, נאר מענטשן זענען דא אין די הויז, לשמוע ברכת הזימון, אז אויב איז דא זייער אסאך מענטשן די hall איז huge, ממילא וועט מען נישט קענען הערן ברכת הזימון, דאם היו יכולין לשמוע מפי ברכת זימון מפי המזמן, אף דכל ברכת המזון אין יכולין לשמוע מרחוק, אפילו גאנץ ברכת המזון קען מען נישט הערן, און מען האט געזען אז קפ ג שטייט דארט די מנהג איז געווען אז מען דארף יא קענען הערן לכתחילה, לא היו רשאין לחלק עד שלושה שלושה, אלא ישמעו ברכת הזימון. לבד מפי המזמר, די עיקר איז צו הערן קענען הערן די זמר, ברכת המזון יברך כל אחד בפני עצמו בלחש להייט כמביא לעיל קפ ג סיף ז. אז די עיקר אז מען קען הערן זמר, בענטשן קענסטו אליינס, אבער אויב דו קענסט נישט הערן זמר אויך איז א big problem. ואינן רשאים איז געשטאנען דא איז געשטאנען ואינן רשאים לחלק חבורות ten, זיי קענען נישט מאכן 10 10, ווייל די ער וועט מקפיד זיין, די בעל די בעל שמחה צו די בעל הבית פון די סעודה, ואינן רשאים דאם היו יכולין לחלק, אויב וואלסטו יא געקענט צוטיילן עשרה עשרה, לא היו רשאים לחלק חבורות של שלושה כדי שלא יפסידו מלהחזיר הזמר והשם, אויב וואלסט געקענט מאכן 10, דעמאלטס האסט נישט קיין היתר צו מאכן נאר דריי, ווען דו קענסט מאכן 10, ווייל. שאלה, if it's gonna make a big promotion, א גאנצע מצב, און די בעל שמחה כאפן אז מען בענטשט דא צוזאמען, דאן קען מען עס נישט טון. have to make, if you can do it. אזוי ווי דו זאגסט, אויב ס'איז דא music, און דו זאגסט אז if it's gonna be music, מילא די בעל הבית נישט כאפן, יא, ביסט לכאורה ביסטו גערעכט, דאס וואס ער מיינט דא. ער מיינט דא די עיקר אז די פראבלעם איז מיט אז די בעל הבית וועט כאפן. טאמער מען בענטשט אויפן mic הייסט אז מען הערט עס מיט די. אה, דאס איז דאס איז gonna let's first finish and we'll get in a second. איך וויל נאר זיכער מאכן אז דו ענדיגסט דא ווי די די ואינן רשאים, יא? האב איך געזאגט, איך האב שוין געזאגט, בקול רם, כדי שישמעו ברכת הזימון לכל עשרה. אז מען דארף עס הערן, מען דארף הערן בקול רם, מען דארף הערן ברכת הזימון פאר אלע 10 מענטשן, ויקפיד עליהם, דער מענטש וועט מקפיד זיין, במה שעושה חבורות לעצמן, דאס אז מען מאכט חבורות פאר זיך אליין, וועט ער מקפיד זיין, והוא הדין אם צריכים ללכת לדבר מצוה ואין להם שהות להמתין שיבטל מהמצוות רשאים לחלק לשלושה שלושה. so א מענטש ער דארף גיין דאווענען, ער דארף גיין צו א שיעור, צו whatever it is, שטייט דא מעג ער זיך צוטיילן דריי דריי און ער דארף נישט טון 10. ס'איז דא משמע אז מ'האט א חיוב דווקא צו מאכן דריי. וואס אויב א מענטש קען נישט מאכן דריי? אה, אזא שטיל, איינער האלט אינמיטן רעדן, whatever. ער וועט מאכן דריי, it's gonna make noise און יענער וועט ווערן באליידיגט. ער וועט זיך אויפשטעלן, וועט מען מיינען, כ'ווייס ער גייט אין בית כסא, I don't know, whatever מ'וועט מיינען. שאלה צו ער מעג בענטשן אויף אזא פאל, איז דא נישט אזוי פ, פון דא איז משמע דווקא 10, אבער איך מיין דווקא אז דו קענסט זיך אוועקגיין פון די 10 און מאכן אבער דריי. אבער ס'איז דא א ספר יוסף אומץ וואס ער נעמט אן אז אויב איז א דבר נחוץ קען מען יא מיקל זיין אויף אפילו בענטשן אליינס, כ'מיין אזוי שטייט אויך אין די דרך החיים. כך כתב המגן אברהם בחיי אדם, מגמגם בזה, ופוסק, ועל כל פנים, כשלא נשארו עשרה בלעדם, ודאי אסור לצאת אפילו לדבר מצוה. אויב ס'וועט נישט בלייבן 10 מענטשן אן זיי, איז דא א נייע פראבלעם, טאר מען דאס נישט טון. טארסט נישט ארויסגיין אפילו דו האסט א מצוה. כל מקום אם היא מצוה דאורייתא, אפשר יש להקל בכל גוונא. אויב איז א מצוה דאורייתא, right? און ער דארף עס טון, ממילא קען ער האלטן זיי מען קען יא אוועקגיין. ברכת זימון, וואס שטייט אין י"ז? י"ז שטייט, און דאס איז בעסער מען זאל דאס טון, פון ווען, בעסער ווי ארויסצוגיין, אז זאל נישט יוצא זיין ברכת הזימון. אבל אם היו יכולין לשמוע ברכת הזימון, לא היו רשאין לחלק, אויב זיי וואלטן געקענט הערן ברכת הזימון, וואלט ער נישט געמעגט אוועקגיין. וכנ"ל בסעיף קטן י ג. אויב, אויב, ניין, ווייל דא איז די פראבלעם זיי גייען פארפאסן די אלוקינו. אבער ער העט נישט האבן, ער העט נישט הערן דא. אויב ער וואלט געקענט מאכן 10. דעמאלטס דארף ער הערן פון דעם מענטש. דעמאלטס איז plain מקפיד זיין, why should you do it? די פראבלעם איז דארט אז זיי האבן אנגעפאנגען, זיי האבן די גאנצע reason פארוואס זיי האבן זיך געוואלט צוטיילן איז נאר כדי כדי זאל קענען הערן. אבער אויב מען קען הערן, שוין. ואחרונים חולקין על זה, משום דנהי דקיימא לן, קפ"ד והידנא מברכין על כל אחד מהמסובין. כל ברכת המזון מלחש, מכל מקום צריכין לשמוע היטב גם לדבר המבורך. מען דארף קענען מיטזאגן מיט אים, ולא מלחש כל מילה ומילה לענות אמן אחר כל ברכה וברכה. ועל כל פנים, עד הזנת הכל, אז ביז הזנת הכל דארף מען זיכער קענען מיטהערן צוזאמען מיט די מברך. בוודאי צריכים להאזין גם לדברי המברך, עד שם היא ברכת הזימון, כלומר סימן ריש, אם כן, אז ביז ביז סוף פון די ערשטע ברכה, דאס הייסט אזוי ווי חלק מן די זימון, מ'דארף קענען הערן, די ריכטיגע וועג איז אז דער דער וואס בענטשט זאגט די ערשטע ברכה זייער הויך כדי די עולם זאל קענען מיטהערן און מיטהאלטן מיט אים, ואם כן, אף. די גאנצע ברכה אדער נאר ברוך אתה ה' אלוקינו פשט מילה במילה שטייט די גאנצע זאך, אזוי מ'גייט זען אין סימן ריש, אם ירצה השם. א lot of ליטווישע פלעצער איז מען מער אזוי, און בעצם דאס איז די right, הלכה'דיג איז דאס די right thing, דער וואס בענטשט דארף פרובירן צו כאטש די ערשטע ברכה זאל ער זאגן הויעך יעדער קען הערן, ואף אם יכולין לשמוע ברכת זימון מפי המברך, כל שאין יכולין לשמוע מילה במילה, מפי המברך עד הזנת הכל מוטב להם לחלק לשלוש שלוש ולברך בלא שם ממה שלא יצא כלל ידי חובת זימון מדין. כתבו אחרונים. זאגן די אחרונים אז היכא שהיא מסיבה גדולה יש ליתן לברך מזומן למי שקולו חזק כדי שישמעו כל המסובים דאס איז דאס געטענה'ט אז מ'זאל נוצן א מענטש וואס האט א גרויסן שטארקע קול. און שטייט נישט דא מ'זאל עס געבן פאר די רבי אדער פאר א אלטיטשקע זיידע דארט, און וואס טוט מען? מ'האט מ'קומט ביי ביי א ברית אדער ביי א בר מצוה און מ'געט עס דא פאר עפעס א זיידע עפעס א אלטיטשקע און קיינער קען נישט הערן, זאגט די משנה ברורה דא ניין געב עס פאר איינער וואס האט א קולו חזק און יעדער זאל קענען הערן, דאס איז די ריכטיגע זאך. און וואס איז מיט א מיט א וואס איז מיט א מייקראפאן אזוי ווי ער האט געפרעגט, איז אזוי ס'איז דא א תשובות פון די רבי שלמה זלמן תשובות שלמה רבי שלמה זלמן טוט עס אדורך און ער זאגט א microphone is not like a cone ווייסט יו נאו they have these cone these round cones יא it makes a lot of noise זאגט ער דעיס דעיס איז טאקע taking your call and just making it גרעסער זאלסט קענען הערן א מייקראפאן וויאזוי ס'ארבעט איז האט א תשובה אדורכצוטון אלע פונקטליכקייטן אז ס'ארבעט איז אז ס'נעמט דיין קול און ס'חזר'ט עס איבער אויף גרעסער, אבער ס'נישט, ס'טוט א אייגענע ארבעט צו מאכן העכער און ס'הייסט נישט דיין קול, האט א גרויסע אריכות מייקל מחמיר צו זיין אין דעם, איז מחמיר נישט יוצא נישט מגילה, שופר, anything וואס א מענטש דארף יוצא זיין הערן, איז א מענטש. לג בעומר ווען מ'דאווענט אין גרויסע פלעצער הויך אויפן קול, הויך מיט די mic. יא, די שאלה איז אזוי, די שאלה וואס ס'איז, אויב דארפסט יוצא זיין, דארפסט גארנישט הערן, אלכסנדר פון מצרים שטייט אויך דארט, מ'האט אויפגעהויבן צעטלעך, יעצט האט מען געענטפערט סלח לנו, יעצט האט מען געענדיגט דאס, אזוי ווי דא האלט מען, דארט האלט מען, אזוי ווי בעלז, מ'קלאפט אויך, איז א ענדליכע געדאנק, נישט, דארף גארנישט יוצא זיין מיט די בעל תפילה, דארפסט נאר וויסן ווי ער האלט, קענסט ענטפערן ער האט געענטפערט אמן, אבער ווי דארפסט הערן, שומע כעונה, מגילה, דארפסט הערן די ברכה פון יענעם, עסטו נישט יוצא זיין. so ס'איז דא, די שבט הלוי טענה'ט א שטיקל א חידוש, ער טענה'ט אז דא ביי זימון דארף מען נישט בעצם יוצא זיין די זימון, דו בענטשט אליין. דארפסט איין זאך וויסן, דארפסט זאגן, ער זאגט דיך קום לאמיר גיין בענטשן, חברה let's go לאמיר גיין בענטשן. זאגט ער let's go לאמיר גיין בענטשן ווייס איך איז גענוג איך הער אויף א מייקראפאן, איך דארף נאר וויסן ער האט עס יעצט געזאגט, איך דארף עס וויסן. כאילו איך דארף א הודעה, ס'איז נישט אזוי ווי מגילה, איך דארף הערן אזוי ווי איך האב געזאגט, אדער שופר איך דארף עס הערן. דאס איז let's go לאמיר גיין בענטשן, קען אויך זיין פאר מייקראפאן? אזוי וויל ער טענה'ן, אבער ס'איז נישט אזוי, ער זאגט אז מ'זאל לכתחילה בעסער נישט. יא, אבער יענער דארף ענטפערן, ווייל יענער ווייסט אז דו האסט אים גערופן. ער דארף נאר וויסן טענה'ט ער, ס'איז נישט, נישט ביסט יוצא יענעם מיט א ברכה, ביסט נישט יוצא יענעם מיט שופר און מגילה וכו' וכו'. אה, so אזוי, איז דא, די זאך אליין איז דא, ס'איז דא דארט אן די תשובה אליין פון רבי שלמה זלמן, זאגט ער איך האב געטראפן די חזון איש, און איך האב עס אדורך גערעדט מיט אים, און איך האב אים געהאט מסביר געווען, איך האב עס אדורך גערעדט מיט מענטשן מבינים, און איך האלט ס'איז גארנישט מיט גארנישט מיט גארנישט, די חזון איש האט נישט מסכים געווען הונדערט פראצענט מיט אים, ער האט אים געזאגט ס'איז א ספק, ווייל ער האלט אז קען זיין אז ס'הייסט ווייל ס'ארבעט נאר א גאנצע צייט מיט דיין קול הייסט עס יא דיין קול, זאגט ער איך פארשטיי ביסט גערעכט די מאשין takes your call and makes it but ס'ארבעט נאר א גאנצע צייט מיט דיך, האט ער געזאגט אפשר הייסט עס יא דיין קול, אבער ווייל ס'איז א דבר חדש עד מאוד זאל מען עס נישט טון, אבער ער האלט ס'כדי ס'איז נישט אפגעפרעגט, למעשה נישט. ס'דא אין אגרות משה איז דא צוויי תשובות, איין תשובה זאגט ער אז אז ס'איז א, קען זיין ס'וועט העלפן, ווייל אז ס'הייסט דיין קול, אבער מ'זאל עס גארנישט טון, און די אנדערע תשובה וויל ער זאגן, וואס ער פרעגט, אויף הבדלה, אויף, ער וויל מאכן נפקא מינה וואס, אז אויף הבדלה, זאגט אויף אלע אנדערע נארמאלע זאכן נישט, אויף הבדלה מיט I think מגילה, די צוויי זאכן וויל ער זאגן אפשר יא, מ'דארף אריין קוקן דארט פונקטליך די סברות פארוואס די צוויי זאכן איז אנדערש, but לכתחילה זאל א מענטש נישט אזוי טון, עס איז דא אמאל פרויען וואס האבן די פראבלעם, די אסאך מאל די פרויען וואס דארפן הערן, איך מיין די וועלט איז very against it even אויף הבדלה, אז א מענטש א פרוי וואס האט א פראבלעם הבדלה זאל זי מאכן הבדלה אליינס, און one second, אויב זי קען נישט, אויב זי האט מורא צו טרינקען זי וועט ווערן א בור צו איך ווייס וואס, איז דא די של"ה, די של"ה זאגט אז די עיקר איז אויף וויין, אזוי משמע פון די של"ה, די של"ה וואס זאגט אז א פרוי זאל נישט מאכן הבדלה, איז די עיקר אויף וויין, אויב מ'מאכט נישט אויף וויין, קען א פרוי, למשל מוצאי יום כיפור אין אסאך פלעצער. אלע גרויסע פלעצער וואס מ'זאל מאכן אויף א mic, די אלע שבתון, גייט אוועק פון שבת מאכט מען אויף א mic, איז א שאלה. איז א? איז basically זיי שטיקל א question, א שאלה. יא, ביי חתונה איז all די זומער חתונה איז די most people they take a mic, בעצם קענען זיי בעסער אן א mic. קען זיי בעסער אז. די שבע ברכות אליינס קען מען אבער קען מען יא אדער נישט? די וואס די שבע ברכות אליין, די שאלה צו מען דארף עס הערן. פשטות דארף מען. די כלה פרעגט, ניין? די כלה דארף דארט זיין. ס'איז א plus צו הערן, מען דארף נישט really אזוי הערן, ממילא ס'איז much easier, איינער וואס טוט שבע ברכות אויף די mic, איז א געווענע גייעדיגע שאלה. Is it 20 minutes already? Because then we should stop, we'll do this tomorrow then. It's 15. 15? So should we start אדער נישט? 3 minutes? I'm okay with it. Is it good? עס זעט אויס זיין. Okay, let's stop over here. We'll go tomorrow. אם ירצה השם. See you guys. א גרויסע שכוח.